Біз яны тура эфирда бүгін 14 октябрда бөтә дөнья күрү көне билдәләнә. Датаның әһәмиятен һыҙыҡ өҫтөнә алып, күҙҙәребеҙҙең сәләмәтлегенә йәнә берҙе иғтибар итергә саҡырабыҙ. Студиябыҙ ҡунағы Өфө күҙ ауырыуҙары фәнни тикшеренеү институты офтальмологы Рәшит Шакирйән улы Ишбулатовты сәләмләйбеҙ. Һаумыһығыҙ, хәйерле итә. Хәйерле итә. Һаумыһығыҙ. Стоматологтарға йылына 2 тапҡыр йөрөргә тәҡдим итәләр, кәңәш итәләр дөрөҫөрәге, ә офтальмологтарға йылына нисә тапҡыр йөрөргә кәрәк? Стоматологтар менән сағыштырған ваҡытта тешең ауыртамы, ауыртмай уны үҙеңдең эшең, күҙ ул тыуғандан алып мөрәжәғәт итергә мәжбүр булалар инде, сирҙәренә ҡарап. Былай мына элекке заманда совет медицинаһында 50 йәштән үткәндәргә мотлаҡ рәүештә саҡырып күҙҙәренең баҫымын үрсәй торғайны. Хәҙер ул әйбер әҙерәк кенә онотолдо. Мына шуның арҡаһында күп кеше яфаланыла инде. Ниндәй бына күҙ ауырыуҙары беҙҙә күпләп таралған һәм ул кемдәрҙә күберәк, балаларҙамы, уларҙамы? Һәр бер йәштең үҙенең сирҙәре бар. Балаларҙа әйтәйек, мына күрә ҡарау, близорукость, илума алыттан яҡындан күрмәүе, дальнозоркость дип атала, ул киренсә шулай, дальнозоркость. Шул була. Ул беренсе классҡа барған ваҡытта балаларҙы мотлаҡ рәүештә күҙҙәрен тикшерергә кәрәк. Күп ваҡытта бала насар күрә лә, таҡтала яҙғанды күрмәй, шуның арҡаһында ул аңламай, ике ҡуялар, бала борсолоп ҡайта. Шуның өсөн тикшереп ебәрергә кәрәк мәктәпкә еткәндә. Уларға ҡалғанда, мин әйттем инде 40 йәшкә етте, уларҙың яҡындан күреү һәләте кәмей. Шуның өсөн үҙҙәре теләп килә инде. Әйтәйем, башым ауырта, күрмәйем, күҙлек алыу менән бөтөн донъя матурайып китә. Ыслап та әлеге ваҡытта бик актуаль тип әйтерҙем, сөнки балалар тигәс, беҙ компьютер һәм гаджеттарҙы күҙ алдына килтерәбеҙ, һәм шуларҙан ниндәйҙер һаҡланыу саралары бармы ул? Бик ауыр һорау, ул ҡағыла ата-әсәгә. Ни өсөн тигәндә, мына мин әле үҙемдең эшемдә килеләр, балалар күҙҙәре күрмәй, ана шул баяғы гаджеттарға... Нисә йәштәге? Ул бәләкәс кенә балалар, туғандан ул баланы элекке заманда соска менән тынысландырғанда, һәр телефон бирәләр дә, нимә теләйең эшлә, бала үҙенең шул нимә кәрәк, шуны ҡарап нитәйен. Шуны менән ул үҙенең умыртҡа бағанаһын бөтөрә, дөрөҫ ултырмай, шуның менән үҙен һуҡырайта инде, ана шул. Ошо гаджеттарҙа шул уҡ һорау. Мәҫәлән, беҙгә оптика селтәрендә тәҡдим итәләр ниндәйҙер очкилар, күҙлектәр, һәм улар ярҙам итәме ошо балаларға килергә? Оптиканың үҙенең икмәге шул бит инде. Ул һинең өсөн борсолмай, ул үҙенең кеҫәһе өсөн борсола. Шуның менән бөттө инде яуап. Сынлап та һәм тағы шундай һорау, күҙҙәргә коррекция эшләйҙәр бит инде, һеҙгә менә офтальмолог булараҡ был йәһәттән ниндәй фекерегеҙ бар? Уның сиге бар. Әйтәйек, менә минус 3-кә тиклем мин бөтөнләй кәңәш итмәҫ инем уны эшләтергә. Ни өсөн тигәндә, баяғы әйтәм бит, әйтәйек, 18-дән 40 йәшкә тиклем беҙ уны эшләйбеҙ, ул операцияны. 40-тан һуң бит 41 була, 50 була, аҙағынан һин яҡындан күрмәй башлайың. Күҙлек кейергә кәрәк ул ваҡытта. Ҙур близорукость ваҡытында уныһын эшләргә кәрәк инде. Уны кеше унһыҙ йәшәй алмай. Аңлашылды, һәм шулай бер сирҙәрҙең береһе катаракта сире тип атала. Уны профилактикау сире тураһында бер аҙ һөйләп китегеҙ әле. Элекке заманда ҡартлык катаракта тигән, старческий катаракта. Хәҙер ул шул хәтлек йәшәрҙе, 35 йәштәге кешене кем ҡарт дип әйтә, уларҙа катаракта була. Күҙҙең хрусталиге тыуы менән ҡартая башлай. Яҡтыға ҡарайбыҙ, фар, сварка, ҡояш, бөтөн нәмә хрусталикты ҡартайта. Ул тоноҡлана башлай. Профилактика тип, әле шул мен әйткәндәрҙә инде, әлеге баяғы ризыҡ менән, ризыҡ. Шул уҡ әйтәйек, йомортҡа, витамин А булған ризыҡтар, бөтәһе лә ана шул как профилактика була, иҫкәртеү була инде. Былай ул кем, әйтәйек, 90 йәшкә тиклем йәшәгән кешеләрҙә булмай, 35-тә була. Шулай беҙҙе бала саҡта әйтә торғайнылар, күҙең яҡшы күрһен өсөн
Кишер ашырга керек дип. Мотлак кишерде тек үзе белән түгел, уны май менән ашарга кирәк. Майһыҙ ул нитмәй. Организмга һеңмәй витамин А. Мотлак май менән. Шуңа күрә ҡаймаҡ менән кишердән салат эшләйҙәр. Һәм ошо саралардан тыш тагы ла бәлки күҙгә ниндейҙер хәрәкәттәр эшләргә. Күнегеүҙәр бар бит инде. Күнегеүҙәр бардыр. Менә Нирәк улар? организмга гимнастика иртән саға эшләйҙәр. Шуның ук бөтөн гимнастика ниндәй генә булмаһын, күҙгә уның тик файдаһы гына була. Тик файда. Менә мин беренсенән ситтән торып кәңәш бирү тоже ҡурҡынысыраҡ. Менә шул уҡ менә былай әйтәйек, кемдәр насар күрә башлай, олоғая башлай, уларға бер ҡалаҡ бал, сәскә балы, бер ҡалаҡ йылы ҡайнатылған һыу менән бутап, шуны көнөнә 3 тапҡыр һалырға кәңәш итәм. Былай. Ну, кемдәреңдер аллергия булырға, может, шул. Ну, кемдеңдер шәкәр диабеты бар икән, уларҙы иҫкәртеп ҡуям, күҙгә һалынған тамсынан шәкәр кешен күтәрелеп китмәй. Бына тағы ла ошо ҡағиҙәләрҙе бергә туплап әйткәндә, ниндәй ҡағиҙәләрҙе иҫтә тоторға кәрәк күҙҙәрҙең күреү һәләтен һаҡлар өсөн? Иң мөһимдәре. Иң мөһиме мин әйтәм, беҙҙең мәғлүмәт 80% алабыҙ мәғлүмәтте күҙ аша. Әйтәйек, менә шул сынаяҡ дип әйт, күрмәгән кеше, ул нимә икәнен, күргән кеше ҡараны ла аңланы. Шуның өсөн күҙҙәрҙе һаҡларға кәрәк. Шул уҡ компьютерҙа менә инде эшләмәйҙәр ул. Менә һеҙ ҙә эшләмәйегеҙ, бер кем дә эшләмәй, минең әйткән кәңәште. 2 сәғәт эшләһәң, 40 минут ялтырға. Ә беҙҙең таң һарыһынан компьютерға инеп сумалар, күҙҙәре тонып, кискә ҡарай килеп сығалар. Ул телефон, ул компьютер. Телефон, компьютер, шулай уҡ. Шул уҡ компьютерҙа ултырғанда ҡыбырламай ултыраһың. Беҙҙең әйтәйек, менә муйын ҡата. Муйын ҡата, баш ауырта, күҙ насар күрә. Муйынға гимнастика кәрәк. Күҙгә лә шул уҡ. Яҡындан ҡарап, алыҫҡа ҡарап, яҡынға ҡарап, алыҫтан ҡарап, шундайыраҡ гимнастикала мин тәҡдим итәлнем. Аңлашылды. Ҙур рәхмәт студиябыҙға килеп, файҙалы кәңәштәр әйткәнегеҙ өсөн. Ярар, күҙҙәрегеҙҙе үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ. Бигерәк тә менә ковид ваҡытында бөтөн республика халҡына шул уҡ теләктәр минең. Ҙур рәхмәт, ҙур рәхмәт. Беҙҙең менән был иртәлә Рәшит Ишбулатов, Өфө күҙ ауырыуҙары фәнни тикшеренеү институты офтальмологы булды. Ҙур рәхмәт, уңышлы көндәр һеҙгә теләйбеҙ. Рәхмәт. Әлегә сәләм программаһы үҙ эшен дауам итә.